Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka, ndikulandireni kuno ku pulogalamu yathu Atilankhuleni Ambuye, limene lili la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Advent. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Baruki, mutu 5, ndime ya 1 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Pascal Agnes Chagumerana, achipani cha SBVM, kuchokera ku St Mary's Namami Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Afilipi, mutu 1, ndime ya 4 mpaka 6, kupitiriza ndime ya 8 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Catechist Leonard F Banda, kuchokera ku St Teresa of Child Jesus Mlale Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu lero achokera mu Luka 3 ndime 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello, kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Zoonadi, Mulungu azasogolera Aisraeli mwachimwemwe ndi kuwala kwa ulemerero wake. Mawu a m'buku la mneneri Baruki. Iwe Yerusalemu, vula chovala chako cha maliro ndi chachisoni. Uvale mpaka muyaya zovala za ulemerero wa Mulungu. Funda mwinjiro wa chilungamo wochokera kwa Mulungu. Vala chisoti cha ulemerero wa Mulungu wamuyaya. Chifukwa Mulungu akufuna kuonetsa ulemerero wako kwa onse okhala pansi pa thambo lakumwamba. Mulungu adzakutcha dzina limene mpaka muyaya lidzakhala mtendere wachilungamo ndipo ulemerero wachipembedzo. Dzuka, iwe Yerusalemu, imirira pamtundapo, uyang'ane kumfuma. Ona ana ako amene woyera uja wowasonkhanitsa kuyambira kuvuma mpaka kuzambwe. Akukondwa pakuti Mulungu wawakumbukira. Anakusiya akuyenda pansi. Adani awo atawatenga. Koma Mulungu adzawabwezanso kwa iwe, utawanyamula mwaulemerero ngati ana a ku nyumba ya mfumu. Paja Mulungu analamula kuti, mapiri aatali ndi zitunda zosatha azichepese, ndiponso kuti zigwa azifosere, kuti mbali zonse zilingane. Motero Aisraeli azayenda mwamtendere mulemerero wa Mulungu. Potsata lamulo la Mulungu, nkhalango ndi mitengo yonse ya fungo labwino zidzawakonzera mthunzi Aisraeli. Zoonadi, Mulungu adzawatsogolera Aisraeli mwachimwemwe ndi kuwala kwa ulemerero wake, ndiponso ndi chifundo cha chilungamo chake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo Woyera kwa Afilipi. Nthawi zonse pamene ndikukupemphererani nonsenu, ndimapemphera mokondwa. Ndiyeneradi kuthokoza chifukwa mwakhala mukugwirizana nane ndi kundithandiza kufalitsa uthenga wabwino. Kuchokera tsiku limene mudayamba kukhulupirira mpaka tsopano. Sindikayika konse kuti Mulungu amene adayamba kuchita ntchito yabwinoyi mwa inu, adzayipitiriza mpaka itatsirizika pa tsiku lakubweranso kwa Khristu Yesu. Mulungu akundichitira umboni kuti ndimakulakalakani kwambiri, pakuti ndimakukondani ndi mtima wonse motsanzira chikondi cha Khristu Yesu mwini. Pemphero langa ndi lakuti chikondi chanu chinke chikulirakulira pamodzi ndi nzeru ndi kumvetsetsa zinthu mozama. Pamenepo mudzadziwa kusankha zimene zili zabwino kotheratu. Apo pa tsiku lakubweranso kwa Khristu mudzapezeka oyera mtima ndi opanda cholakwa chilichonse, ndipo moyo wanu udzakhala odzaza ndi zipatso zachilungamo zimene mudzaonetsa mothandizidwa ndi Yesu Khristu, kuti anthu onse alemekeze ndi kutamanda Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Thenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa chaka cha 15 cha ufumu wa Tiberiyo, mfumu ya ku Roma, Ponsio Pilato anali bwana mkubwa ku Yudeya. Herode ankalamulira ku dera la Galileya. Filipo m'bale wake ankalamulira ku dera la Itureya ndi ku dera la Trakoniti. Lisaniasi ankalamulira ku dera la Abilene, ndipo Anasi ndi Kayafa anali akulu a ansembe onse. Pa nthawi imeneyo Mulungu adampatsira uthenga Yohane uja, mwana wa Zakariya, m'chipululu. Choncho Yohaneyo adayendera dziko lonse kuzungulira mtsinje wa Yorodani, akulalika. Ankauza anthu kuti, Tembenukani mtima ndi kubatizidwa, kuti Mulungu akukhululukireni machimo anu. Thenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, kuyambira pamene tidalowa mu nyengo ino ya Advent, sabata ino ndi yachiwiri, ndipo mawu athu akulu ndi okuti chikondi cha Mulungu nchopanda malire. Sitingakambe za Christmas opanda kudziwa chifukwa chani Yesu anayenera kubwera pa dziko lapansi. Panali chifukwa. Liwu la Mulungu linayenera kubwera pa dziko lapansi pano chifukwa cha chinthu china chimene chinali kuchitika, chimene chinasowekera Kukadakhala kuli ku nkhondo kuti panafunika mashini akulu okhala ndi mphamvu zambiri za horsepower, andi mashini amene ndi amene akanatha kugwira ntchito tina ndi tina tinali tipolopolo mpholopolo zing'ono-zing'ono, kuti kunafunikira kuti zabwino zimene Mulungu adakonzera mtundu wa anthu zimene zidali kumalephereka chifukwa Satana ankamanga nthenje ndikumaoneka ngati iye ndi mwini wa zonsezi. Mulungu adaona kuti nkofunika kuti iye akhale pakati pathu, Satana asowe pokhala. Ndipo kubwera kwa iye ndikumene tikumva mawu amene tawerengaja kuti Mulungu akukonza kukonza msewu, ndipo okonza msewu umenewu anayenera kukhala osati wina aliyense posati Yohane Mbatizi. Choncho tikumva za uthenga, uthenga umene ukufika, ndipo ukufika kwa munthu akuwulandira uthenga, kuchitidwe monga inu mukufunira. Palinso mawu ena amene akananenedwa kuposa amenewo? Mkati mwa kukayika ndi kudziona kuti ndi wofowokerapo, ndi akuwuzidwa kuti ayi, musaope, palibe chosatheka Mulungu. Alipo ena umatha kunena, "Ah, ine singakwanitse, ayi, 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 ine singalowe unsembe, ayi, ah, siningathe." Mwafunse onse amene adalowa unsembe, ni mwafunse kuti inu maufuna, akuwuzani kuti timangoti tiyesere chifukwa timatha kuziona kusakwanira. Koma mkati momwemo muzaka amene zimapita, Mulungu anayamba kuwakonzekeretsa kuti adzafike kuchimene yakufuna. Tiziwe liwu lofuula la mchipululu, liwu lofuula, ndikuti liwuli likunena limveke, limveke kwa anthu, anthu amve. Ndipo liwu lachi loti chani? Konzani mitima yanu. Tikonze ndiye kuti chani? Musiye zoyipa. Ndipo mukasiya zoyipa, Mulungu akufuna akonze kuti inuyo citizenship, inuyo umbadwa wano, cholinga chimene Mulungu anakutumizani pansi pano chipherezere bwanji, tikakhale naye. Ndiye tiyambire kuti pansi pompano. Koma kuti titero tiyaka akuti tilape machimo. Onzomvetsa chisoni, lero sakramenti lofunikira limene mpingo udatipatsa lakulapa, lalowa chibwana, talowetsamo chibwana, kuti malo modziwa kuti izizi ndi zimene zingatithandiza kuti chikumbumtima chathu chizigunda tikachimwa. Ayi ndithu, lero anthu akulandira ukaristiya ngati kuti ndi chimodzi mwa zinthu zimene ayenera kulandira ndi kukagula kunsika. Kulemekeza zinthu zoyera kwachepa pakati pathu. Uthenga wochokera kwa Mulungu unafika pakati pa anthu, ndipo Yohane Mbatizi ananena, abale, muongole, tembenukani mtima, be converted. Mutu umene anabwera nawo apapa woyera wathu Yohane Paulo Wachiwiri mmene amabwera ku Malawi kuno, mutu wake unali umenewo, tembenukani kuti mukhale ndi moyo. Mukayang'ana, mukatsatira maulendo wake onse awoyera wathuyo Yohane Paulo Wachiwiri, dziko lililonse amalipasa theme yache, ndipo yathu ya ku Malawi inali tembenukani kuti mukhale ndi moyo. Mawu omwewo anango atenga amene ananenedwa ndi mneneri uja, tembenukani mukhale ndi moyo, kuti mmene inu mulirimu ndinu akufa, zimene mukuchita inu ndi imfa, koma mukatembenuka mulandira moyo. Ndiye statement imene ikugwirizana, ine ndine njira, choona ndiponso moyo, Yohane 14 verse ya 6 mpaka na 8. Tikayang'ana tipeza kuti uthenga umene umabweretsedwa ndi Yohane ukupereka chiyembekezo kuti sikuti zinthu zaonongekeratu, ayi. Mpaka na pano musanene kuti ife tatayika. Chiyembekezo chilipo. Chiyembekezo chimenechi ndiye tichilumikize ndi mawu aja onena kuti sindiyenera kuti mukafike ku nyumba kwanga, koma mukanena mawu ine zizakhala bwino. Kuti Yohana akupereka chiyembekezo, akupereka chikhulupiriro, ndipo akutipempha kumvera. Mukamamva mawuwa mwagwiritse ntchito. One, mawu amenewa akunena za kuzichepetsa, kuvomereza. Munthu aliyense amene amavomereza, kaya ndi pabanja, ukamachita makani ndiye kuti suli wokonzeka kumva mawu ndi kusintha. Ah, munali kuti? Ali usandifunsa. Ah, ah. Bwanji umandilondalonda? Ayi, ndisakulondelondeni, ndinu amuna angati? Ndisakulondeni, ndinu akazi angati? Ana inu, ndisakulondeni inuye, ndimalolera kuti inuyo mudye, musambe, mupite ku sukulu. Ndiye kunena kuti ah, mumangotilondalonda bwanji? Ayi, kuvomereza, kuzindikira kulephera kwathu. Ukazindikira ndiye umayamba kuthokoza kuti Ambuye, ineyo amene sindili kanthu, inu mwandipangisa kuti ndikhale kanthu. Pamene wazindikira kuti iweyo ndiwe wosayenera, kugwada sikukuvuta, kugona chafufumimba sikukuvuta, chifukwa umazindikira chimene uli. Chifukwa cha chimenecho umazindikira pamene uli pamalo oyera kuti ndinayenera kukhala chonchi. Nzomvetsa chisoni lero kuona anthu apita mchalichi, akulowa mchalichi, mchalichi la Eklesia Katolika, mkono uli mthumba. Oh no, ayi. Ndikamati anthu, sindikunena ukhawo. Wansembe wavala bwinobwino, ali muchasuble, akuyenda ngati kuti yeyo. Ayi, ayi, ayi. Wansembe wavala chasuble, akupita ku nsembe ya misa, ndikumayenda ngati akupita kukathamangisa ziwala. No, ati kuoneka kuti iyeyo amacheza ndi anthu, ase bo, ah, ase mwaswera. Ayi, pamene mwafika ndikuti mwalowa mchali chimuja, musanalowe mwayamba kuchokera ku sacristy, and ku sacristy kumene mumavala sizongotenga kungoponya zovala ngati ayi. Mpingo ndi wadongosolo. Lero tangolowetsamo zina nzina. Chovala chilichonse chinali ndi pemphero lake. Ndikunena tuza ansembe amene amasiku amenewo amene ife tinaona kuti mukamakathandizira misa mumayamba ndi pemphero, mukatero mukangoweramira mtanda uja ndipo mukunyamuka kukalowa mchalichi. And nthawi imene siyopasana moni ndi anthu. Ngati wina wachedwa, wachedwa. Chabwino, ngati kuli phwando lalikulu ndipo ansembe mulipo ambiri, hayi, madwaza pang'ono, kwa tiziwe kuti pano tili pano ndi mchalichi. Kwaona kuti ati awawa ndi woyendesa mwambowu, akuthamanga, wavala chasuble, koma amene akuyendera ndikuti does he know where he is? Ah, ah, bwanji ali ati akuthamangira kuti afuna akapereke information kwa anthu ena. Yayi, kuyerama, kuyerama kwanu, kuyeramira anthu ndi kuyeramira Mulungu kunayenera kusiyana. Pamene tikuyeramira Mulungu, Mulungu amayembekezera kwa ife kugonja koposa. Mwafuna mukhale nokha mchalichi mupemphere? Ubwino wake mpingo wa Eklesia Katolika umatisiyira Ambuye Yesu momwemo. Ndifuna kunena kuti pali zinthu zina zimene ifeyo tikamazichita tizisonyeza kuti ineyo ndili pamaso pa munthu wachikulire, ndili mtchalichi muno, ndabwera kudzapemphera. Ngati ndabwera mtchalichi muno kudzapemphera, chilichonse chimene ndikuchita chizisonyeza kuti ndili pamaso pa Mulungu. Kuzindikira kuti iwe uli ndi kufowoka kwako, humility. Ndipo mkati mwa kulephera kwako uyenera kukhala ndi mtima wofuna kukhuthula zimene uli nazo, contrition. Ukazipereka ziwiri zimene, chachitatu uziziwa kukhala ndi gratitude. Ambuye zikomo. Ha, ine mutandiona mene ndilili ndi kufoka kwanga zinakukomerani, zikomo. Chifukwa chakuti ndanena zikomo, ndiziziwa kudalira kwa inu, dependence. Ndipo ndikasiwa kukhala pafupi nanu, kudalira inu, ndiziwe kukumverani. Mulungu wachifundo apitirize kumatidalitsa tonsefe, kuti titagwira ntchito zathu tsiku lochoka tizanene kuti Ambuye, nthawi yanga yakwana. Ndimalize ndikuti ntapita kukazoza mkulu wina nthawi imeneyo, uku kunali ndili kwa Masanjala, ndikupita ndinaphonya njira, ndipo ndinatenga njira ina yolowera kwina timatchula kuti kwanakata, koma iwo anali pafupi ndi pamwayi. Nditaphonya njira, nditabwerera, ntazindikira kuti ndalakwitsa, ndinafika. Nditafika ndinapeza iwo amadwala matenda awo anali nawo kulilongwe, ndipo ataona kuti azativuta matenda awo atasanduka maliro, anabwera nawo. Atafika amafuna kuti akumane ndi wansembe. Ndinampeza atathera atu thupi lonseli likuoneka kuti ayi, apa pali fupa apa, minofu yonse itatha kumapeto kwake. Ndalowa ndipo ananena kuti mundiuze ndikhale. Ndinawuza kuti yayi, musavutike zoti mukhale, ineyo ndi nditayerame. Ananena ndikhale, anayesa kunkokera kumuyika pafupi ndikakhoma. Nafika tinathandizana. Titamaliza ndatenga Ukaristiya, analandira. Atamaliza, koyamba ine kuti ndiziwe kuti Mulungu amakhala nafe pafupi, koma sitimamuona, tili ndi khungu. Ndiye anandiuza kuti bambo, munasochera, ndinakuonani mmene mmalowera kuti mati simunakulowera kuti munandiona aliye bambo, munasochera, koma ndathokoza, ndimakudikirani. Amayi Maria si awali apa abwera kuti azanditenge. Ndi anakweza kamkono, ndinayang'ana kuti amayi Maria abwera afuna kuti azanditenge. Ndinayang'ana mkono, ine ndinafuna ndione kuti dzanja la amayi Maria sinalione. Nthawi yomene amapanga chonchi mkono kuti kokoro, ndiye wina akanena kuti amayi Maria chani. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.